Virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir hans framsögu vegna þess að það ærimargt sem ég get tekið undir af því sem hann sagði. Hversu lágt getur ein ríkisstjórn lagst í því að leggja auknar klafar á alþýðu þessa lands? Er ekki svolítið hjákátlegt að það skuli vera á 20 ára afmæli Vinstri grænna sem á að slengja vegsköttum á íslenska alþýðu? Það er alveg nákvæmlega sama hversu lágar upphæðir hér verið að tala um. Þið þurfið ekki að borga nema 300 krónur á þessum legg eða 500 krónur á hinum leggnum. Einstaklingur sem er skattlagður með undir 300.000 krónur í framfærslu, einstaklingur sem er skattlagður til sárrar fátæktar, hann hefur ekki efni á að greiða eina einustu krónu í viðbót við þær álögur sem hann þarf að taka á sig bara með því að eiga bifreið. Það velkist enginn í vafa um það að við þurfum stór átak í samgöngumálum sem hafa rekið hér á reiðanum við gjörbreytt ástand á þjóðvegum og gatnakerfi landsins. Það er nokkuð ljóst. Með auknum ferðamannastraumi á tímabili hátt í 3 milljónir ferðamanna sem komu hér, með því að við séum komið þungaflutningana alla út á þjóðvegina eftir að strandsiglingar lögðust af. Við vitum að það verða að spæna hér upp gatnakerfinu. Við vitum að það þarf að tvöfalda leggina. Við vitum að það eru stór slys og öryggi íslenskrar alþýðu og Íslendinga sem ferðamanna er hér í stór hættu. Við vitum að það eru 50 milljarða kostnaður á ári sem er beintengdur slysum vegna umferðaróhappa. En hvað er til ráða? Má ekki bæta úr og laga hlutina og gera það fljótt og vel án þess að ætla að skella reikningnum á fátækt fólk á Íslandi? Er ekki komið nóg? Hvað með þetta kolefnisgjald? Hvað með kolefnisgjaldið sem á að draga úr loftslagsmengun og öðru slíku? Er það ekki svolítið mótsögn þegar Vinstrihreyfingin – grænt framboð talar um kolefnisgjaldið sem að gefur þó nokkuð marga milljarða í ríkissjóðinn á hverju ári? Fyrir 2 árum held ég að hafi verið 1,5 milljarður, nei 3,5 milljarða segi ég, og nú er búið að hækka það um meira en 50% síðan. Þannig að reikni nú hver sem reikna getur. Við erum með sennilega yfir 5 milljarða núna á árinu í kolefnisgjald. Má ekki nota það til að byggja upp vegina? Og þessi tvískinnungur endalaust að tala um loftslagsmálin á sama tíma og við erum að brenna hér eins og að bakka yfir 66.000 tonnum á ári af kolum. Hvað skyldi nú bílaflotinn menga mikið ef við ætluðum að reyna að bera það saman við þó ótrúlegu mengun sem kemur frá til dæmis Bakka, pluss 45.000 tonn af viði sem eru brennd þar árlega og fluttir hingað til lands af skógum sem eru höggnir. Þannig ég er að segja, við skulum segja að við ætlum að fjármagna þetta. Við getum til dæmis tekið 10 milljörðum meira af þeim okurálögum sem eru lagðir á íslenska bifreiðaeigendur og setta beint í þessar framkvæmdir. Það er í rauninni sama hvert litið þar. Forgangsröðun fjármuna hér, hún er galin eins og venjulega. Klafarnir eru settir á þá sem síst skyldi. Alltaf er sagt að bognubökin geti bognað meira. Þeir sem eru búnir að vera hér á hnjánum og biðja íslensk alþingi og okkur sem hér sitjum hjálp, þeir fá bara annað kjaftshögg en eina tuskuna í andlitið. Nei, þið þurfið enga hjálp þó þið séu ekki nema 212.000 útborgað. Þið þurfið enga hjálp þó þið séu með 3 börn og getið ekki veitt nokkurn skapaðan hlut. Þið skuli fara að borga gatnaskatta, vegskatta. Það er það sem þið skuli fá í hausinn. Og ef þið hafi ekki efni á að borga þessa skatta, þá getið bara verið heima hjá okkur. Skilaboðin eru skýr, virðulegi forseti. Flokkur fólksins er algjörlega á móti þessari forgangsröðun fjármuna. Hún er í rauninni síðasta sort. Og það er löngu orðið tímabært
að hætta að leggja álögur og leita logandi ljósi að nýrri skattbyrði fyrir þá sem hafa ekki efni á að greiða hana. Það er löngu orðið tímabært að horfast í augu við þá sem eru með troðfulla vasa af peningum og láta þá taka frekari þátt í okkar samneyslu og að byggja upp innviðina. Þeir hafa jú efni á því. Forgangsröðunin, virðulegi forseti, enn og aftur er síðasta sort. En enn og aftur þá legg ég áherslu á það er aldrei á neinum tímapunkti sem Flokkur fólksins velkist í vafa það að það er nauðsyn á grettistaki í gatnakerfinu hér. Til dæmis þegar við horfum upp á áður nefndan ferðamannastraum sem ég búin að tala ferðamannaauðlindina okkar, sem við talum að verði núna 2,5 milljón á ári. Hvar eru komugjöldin? Hvar eru 2.000–3.000 krónur á hvern farþega sem kemur til landsins? Væri það svo rosalega áberandi? Og það er annað sem ég hugsa eins og þetta tókst nú vel til með Hvalfjarðargöngin sem var náttúrulega afmarkað eitt ákveðið verkefni og var til þess að stytta leiðina, var til bóta og gaf fólki kost á því að velja frekar að keyra Hvalfjörðinn ef því sýndist svo. Loksins þegar allir voru orðnir vanir því að greiða í göngin og þótti það bara algjörlega sjálfsagt, þá var staðið náttúrulega við samninga eins og á að gera og göngunum var skilað og öllu var skilað til okkar. Spölur hætti að innheimta gjöldin, en ég myndi segja að almennileg ríkisstjórn, hún hefði verið búin að ákveða það fyrirfram og minnsta kosti gefa kost á því að hugsa, þar sem þetta er nú orðið svona ríkt í þjóðarsálinni og þetta er nú eitthvað sem hefur tekist vel, getum við ekki bara haldið áfram þessari gjaldtöku hér með tilliti til þess að marka það fjármagn, beinustu leið í uppbyggingu á vegkerfinu okkar. Það er í rauninni alveg sama hvert litið er. Fjármagnið er að finna annars staðar en með því að leggja auka skatta á íslenska alþýðu. Því að þeir sem hafa nóg af fjármagni, ég tala ekki einu sinni þá, vegna þess að við tökum ekki eftir því einu sinni, þó við þyrftum að borga 1.000 kall með því að fá að keyra hérna upp á Selfoss. Tökum ekki eftir því. En sá sem á ekki mat á diskinn og nær ekki endum saman, virðulegi forseti, hann munar hvern einasta 100 kall sem á hann er lagt. Og mér finnst dapurt að þeir sem aldrei hafa þurft að míga í saltan sjó og vita hvað það er að basla skuli engan veginn geta sett sig í þessi spor. Það virðist vera algjörlega lífsins ómögulegt að þeir skilji það að til sé þjóðfélagshópur út í samfélaginu sem er að berjast í bökkum. Þannig ég segi bara, virðulegi forseti, er ekki tímabært að gera þessa hluti skynsamlega í þágu allra í stað þess að koma með þetta ömurlega útspil nú sem á einfaldlega að leggja aukna skatta á íslenska alþýðu. Og ég segi, það er furðulegt. Það er furðulegt undir stjórn, ekki bara Vinstri grænna, heldur skulum við tala undir stjórn Sjálfstæðisflokksins sem kemur hér fram í hverri einustu kosningabaráttu og varla kemur hér í pontu öðru sem segja að þeir vilji frekar draga úr álögum á almenning og lækka skatta. En kolefnisgjaldið hefur nú samt sem áður verið hækkað í þeirra umboði núna 50% og nú á að fara að leggja á nýja skatta, svokallaða vegskatta. Virðulegi forseti, ég held að væri nær að reyna að brosa framan í íslenska alþýðu og taka utan fólkið okkar, laga gatnakerfið og gera það þar sem að peningana er að finna með réttri forgangsröðun. Í stað þess ætla að taka hér erlend lán upp á tugi milljarða og slengja afborguninni síðan á fólkið í landinu.